Toto, zordi, komans par piman. Ou lé bien ? Bonjour Jean-Claude. Sa va ? Ékout, voilà, oui, sé bien, mé bien. Ben, ou komans par piman zordi. Li pou ariv fé tout suit piman. Non, konmsa, sé lafèr. Sé lafèr la fini ? Non, mé kalkil la, nout tan sé in robo. Hein ? Li di, bon, ben, fini sa tout suit, koman sé lafèr fini. Ouais, hein. Mé bon. Apré, lo rès, i vien avèk... Lo rès, i vien, in ti pé piman, in ti pé zoignon, in ti pé sèl, in ti pé d'luil, in ti pé vinèg dedan. Lo trik abitièl, koi. Voilà. Hein ? É apré, ma vi, zot la fine fé zot zépis, zot la fine pran tout sak i fo. Malo lé laba osi. In instan, ma mont aou kosa nou sa fé. Nou sa fé. Hein ? Sa fé in afèr i kour vit, la. Hein ? In afèr i kour vit. I kour sa ? I kour, ben, é ou koné léksprésyon la, ou ? Hein ? I di sa, in afèr fo pa fèr. Parske si ou vé évit lé zannui la, hein, i fo pa ou fé sa konm li fé la, la. Ah bon ? Sa konmsa fé kui ali la. Hein ? Kosa li fé, li ? Fé lotrish. Sétadir mèt la tèt dan lo sab épi apré, lès ke lo, son dèrièr anlèr. Son dèrièr anlèr, lès ke lo danzé i pas. Hein ? Parske zordi, sé sivé lotrish. Ouais. Hein, sivé lotrish. In gro morso lotrish, la, hein ? Oui, nou lavé gingn sa avèk la sharkitri Minati. À la Rivière des Pluies. La Rivière des Pluies. Donk, ouais, bon, li lavé donn anou, di anou éséy. Ouais, ouais. Apré, konm sé in sharkitri, i koné si in moun sa va laba, li trouv son kont, hein. Ah, laba, na tout zafèr laba, hein. Tout kalité la viann néna laba. Apré, na lo sèrf, na lo zoi, lo kanar, lo lapin, lo kay. Sé vréman, na tout in variété dan sèt sharkitri la. Bon, apré, dayèr, néna bonpé d'moun lé oblizé pran in tiké défoi pou fé lo tour. Ou konpran ? Exactement. Donk, sé in super sharkitri. Mintnan, li la fé in ti pé légim, in ti pé dé trik konm lo mièl, lé frui, voilà, hein. Omoin, kan ou vien a la sharkitri la, hein, ou pa bezoin pas dan in not magazin, ou néna déza tout, hein. Ou néna bonpé de shoz. Donk, sé bien zordi, banna i progrès. Ouais. I mont ke zot néna in savoir-fèr. Ouais. É zot savoir-fèr, sé plis artizanal. Donk, sé dé produi lokal. Voilà. É apré, biensir, néna bonpé de shoz i sort déor. Konm isi, nou la poin tèlman de sèrf. Sanglié osi. Nou la poin bonpé, sanglié, nou la poin bonpé. Ouais. Lo ibéri, lo por ibéri, parèy. Ouais, ouais. I pé avoir di kay osi laba. Voilà. Ouais. Apré, sé ke lé konsomatèr, i va voir isi, néna produi lokal. Ouais, ouais, exactement. Donk, i satisfé azot trè bien. Exactement. É apré, mi néna in ti kékshoz pou moin pasé, néna in boutik Sainte-Marie. Ouais, ouais, hein. I apèl Rama Boutique. Rama Boutique. Hein. Voilà, ou koné, lé bien parske isi Sainte-Marie, té i mank in trik indien. In trik indien, parske li néna lé zartik, par égzanp, pou sérémoni. Ah, hein. Li néna dé zartik, par égzanp, mèm dé fournitir, li néna dé linzri, li néna dé shosir, li... Ah bon ? Mèm la, moin la trouv dé gro fé. Hein. É lé pa tro shèr. Hein, hein. Mé mi pans, lé jan, si i voi, va prann parske... Rama Boutique. Rama Boutique, Sainte-Marie. Sainte-Marie, sa ? Lé zis an fas BFC. Ah ouais, dakor. Hein, lé an fas BFC, mé mi pans ke li la fé in bèl shoz parske Sainte-Marie, té i mank in magazin, na sé produi la. Apré, li néna dé produi vézétarien. Ah ouais. Sétadir ke si kèlkin i vé manz dé trik vézétal, li pé s'en procurer laba. Dakor. É apré, néna la komèrsant, lé trè familièr, trè zanti konm dam. Donk apré, bon, mi pans ke demoun va fé plézir. Lé bon, Rama Boutique alor. Rama. Hein, lé bon, ok. Bon, ben, la ou la dékonzèl lotrish. Oui. Sivé lotrish se soir. Ouais. Hein ? Apré, konm nou lé abitié, nou na labitid pran in ti pé lo... Apré, mi konsèy pa. Mi konsèy pa demoun. Konsèy pa demoun, mé apré, dé mojèt de Vandé, sa ou i yèm, sa, lé mojèt. Oui, sé pa akoz nou pran sa, mé sa di demoun alé pran sa, parske sa, sé pa nout matièr. Ouais, ouais. I sort an déor. Voilà, i vien pa lokal. Hein ? Mé par kont, sé in zariko trè, trè blan. Ah, hein. É pou in sivé, in zariko blan, i pas bien. Ben, lé bon. É sé pou sa, nou la préfèr pran sa. Voilà, hein, in sivé, zariko blan, hein, épi apré, bon, Bernard, an italien, li va di kosa li sa fé. Ouais. É, ah, ou Malo, touzour la, fidèl o randévou avèk Toto, hein. Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Ben, hein, in ti big up, hein. Eh ben, big up tout lé fidèl de Kanal Austral, ouais, ouais, si nou pé dir sa. Hein, hein. Épi mon bann ti fami isi. Lé bon, dakor. Frédéric, Séverine, Sébastien, Harry, dakor, Océane, Maël, Kenaël, Irina. Ou néna in bone fratri, ou la, hein ? Imram. Hein ? Imram. Ah, dakor, ok. Eh, si profit sa, la tir lo non la, donk, hein. Ah bon, si profit osi pou fé in ti koukou a out bann sit Facebook ou anvoy in ti pé tout bann zémision de kuizine. Ah, koman sa ? Ben, kosa nou manz zordi, mi sé pa koi, non ? Cuisine réunionnaise. Ouais. Épi, Ah, kari lé bon, in afèr konmsa. In afèr konmsa, alor. Ah, hein, bin, lé bon, hein. La trouv lo kouto, hein. Ah, la trouv lo kouto, alor. Putain, la, li tann lo kouto. Bin, son kouto, son kouto Madagascar, sa. Lé bon, alor. Ok, alor. Ok. Alor, hein, talèr, alor. Ok. Lé bon ? Ok. Sa fé lo grin tout suit, alor, Toto ? Frikas lo grin. Donk, bin, mi mont pi koman i frikas lo grin, i koné, hein ? Koman i frikas lo grin, hein ? Bon, de luil, de sèl, zoignon, lo tin, é voilà, in ti pé lay dedan. Voilà, hein ? É apré, néna in pé i mèt poiv, néna in pé i mèt pa. Ah, zot i mèt poiv, zot ? Ah, bonpé de poiv, lé bon, hein. Hein. Ouais. Ah ouais, ouais. La, pou komansé, fine komans nétoiy bien tout la, alor. Ah, hein ? Sinon, mi travay pa dan la salté, hein. Ah, ou na rézon. Koman i lé. Bah oui. Ok, alor, talèr. Ok. Bonjour, koman i lé, Jean-Claude, bien ? Ou lé an vèr foré zordi ? Bin, avèk lé pti, ah, vèr la jungle. Avèk lé pti péroké isi, tout, lé pti péroké é tout dési, hein. Bin, sa fé gro zaré la. Sé pa in zaré, sa, in pat sa, mé pat mélanzé, ou té bezoin zaré, mé ma pa trouv zaré, hein. Pa grav, nou la koup an dantèl. Ouais. É bin, sa fé in ti, pou in foi, mi di a la télé, hein. Toultan, banna i di, mi gingn pa fé manzé sinoi, ouais. Mé la, mi sa di, non, mi yèm pa siav. Mi yèm pa siav. Mé la, mi sa fé in kou, moin, demoun i oi ke mi gingn fé osi. Ah bon. Moin, parske mi fé pa par rapor bann marmay, mé mi gingn fé osi. Ah bon. Sé bon ? Dakor, alor. La, nou sa fé in zaré de por a la sinoiz. In zaré de por a la sinoiz. Lé bon ? Lé bon, hein ? Bon, la, nou na dé pat, a défo de zaré, hein, parske ma pa trouv de zaré, donk, konm a larivé, moin la pa zaré, mé néna dé pat, lé in pé mèg osi. Donk, du kou, donk, mé konm ou koup la, i fé morso la viann avèk, morso la viann mèg avèk la, hein. Konmsa. Voilà. Épi apré, la pat, mi koné pa si ou itiliz oubien ou itiliz pa. Ah, mèt ali, mèt ali, alor. Ah, ah. Donk, ou koup ali par ti morso konmsa. Oui, bin, i fo li kui, non ? É apré sa, sa lé dir, sa, alor. Ouais. Ou koup ali, apré sa fé kui ali touzour la, alor. Ouais. Hein ? Non, la, mi mèt ali dan dolo, mi fé bouyi avan, mi tir. La, mi tir tout lo bann zafèr, mèt in pé zinzanm, tout. Ouais. Mèt dolo, fé bouyi ali. Ouais. Mèt ali prop avan. Lé bon. Apré ke la fini bouyi bien, bien, la fé trapé, mèt a koté, nétoiy ali prop avan. Hein, hein. Kan fini nétoiyé, la, i prépar son zépis, mèt dedan, i mèt dolo, kit ali mizoté. Lé bon, alor. Lé bon ? Ok, alor. Lé bon. Ok. Voilà, voilà, voilà. La ou lav la viann, ouais. Non, mé lé oblizé, la, sa fé bouyi ali, ouais, tir tout sa, mé ti avan. Ouais. Apré, koman sa i alé. Dakor. La, son afèr pou ni tann in instan, hein. Hein, in instan, vien tann. Ah, na son produi ésprè, tout. Ouais. Na zinzanm dedan. Ah, ah. Ouais. Na son produi ésprè. Na produi ésprè pou rann ali tann, tann mèm, alor. Ah oui. In pé d'luil, hein. Sa, tout sa. Zinzanm, lay, zoignon vèr, hein. Ou gingn manèv zordi, alor ? Ah, té. Edwige, ou lé avèk koi, alor, Edwige ? Hein, nou fé in ti tour, alor ? Oui. Hein ? Bonsoir. Ça va ? Oui, bien. Ça va ? Hein ? Bien. Zordi, Bernard la bezoin manèv. Bin. Li lé la ou ? Non, mé ma pa manèv, moin, isi, fo mi rod amoin, té. Eh, ou la di ke bon kuizinié pa bezoin manèv. Non. Ah, ou la di sa ? Non, mé alé, mon pti, sa va, hein ? Hein. Sé bon. Voilà, nou na tout la. Moin, vi k'ou na in pé de, ou sa fé in sivé. Non, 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 sa sé pou tir in pé lodèr. Ou koné, por, la pat por, in pé de sirof, hein. Ouais. Donk, zoignon vèr, lay, zoignon normal, zinzanm, épi apré klou de zirof. É apré, sa sé koi sa ? Sa, vinèg. Sa sé vinèg ? Ouais, vinèg de sid, non ? Ouais, vinèg de sid. Ah ouais. Ok. In ti pé dedan. In ti pé vinèg dedan, la. Donk, vinèg pou atandri ali, sa. Hein ? Bonjour tout le monde, là. Comment ça va ? Ça va. Hein ? Eh, mé koman sa, tout la donn le mo pou abiyé an mod jungle, la ? Ben, hein ? Moi, je suis en mode, de la nature. Moi, je suis en mode école. Tu es en mode école ? Là. Je vois, je vois. Alors, de sel, bien sûr, bien là. De sel dedans, là. Hein ? Donc, voilà, là, maintenant, ça rajoute tout le bon machin. Un petit peu de poivre aussi dedans. Ben, disons, asézone ali tout, konmsi. Non, non, mé fo tir lé zafèr, apré nétoiy sa. Apré nétoiy, alor ? Ouais. Dakor. La, mèt son zinzanm. Zinzanm dedan. Ouais. Tir lé gout la. Tir lé gout, mèt la gout. Voilà. Edwige. La, épi apré, lé grin de zirof dedan. Hein ? Voilà. La, nou kit ali bouyi. Normalman, dan in karay, i fé sa, hein. Sé sa, dan in karay, normalman ? Normalman, dan in karay. Hein ? Hein ? Ah bon ? Mé kèl konm, tuto ou la vi sa dsi ou ? Ah non, mé lontan mi fé, moin, touzour fé, moin, ben. Ouais, lé bon. La kann, mi fé toultan, ben, mi manz toultan, sa. Ouais. Ben, lé bon. Alé, sa, ou pa vi lo ti foto in zour moin anvoyé la ? Hein, ma pa vi, moin. Ou post dési tout kalité zafèr, apré ou post pa pou moin. Mé si. Ah, mé koman i pas pa pou... Bon, mé la, sa, ou kouv ali, alor, konmsa, nou atann. Ouais. Hein ? Sa, sé koi, sa ? Sé in produi shinoi, sa, ankor ? Oui. Knorr ? Knorr, sa i vé dir ke Knorr ? Non, sé bann produi, tout bann produi, non, pa produi shinoi, sé lé produi ki, lé kondiman. Hein ? Dé kondiman. Ki atandri la viann. Sa i atandri la viann, alor ? Ouais. Ah, bon. Sé koi, pa in produi shimik, sa ? In E konbien, sa, ankor ? In E 440, in E 550, in E... Sé bann produi shimik ke néna la, la. Sa, sé La Rényon, sa. Hein ? Sa, sé La Rényon, sa. Hein. Poud marinad pou viann. Hein. Bin, poud marinad pou viann. Bin ouais. Moin la vi in émision. Poud de ri. Moin la vi in émision sur ce qu'on appelle le cracking. Hein, le cracking, ou koné sé koi, ou ? Hein, bin, in zour, alé rogard in kou le cracking. Le cracking, tout sa, mi manz, sé pa bon. Ah. Hein ? Bin ouais, bin, tout bann zaliman ipèr fabriké, la. Sa, sé avèk papay, sé sa le papay. Sa papay, alor ? Ouais. Ah. Ah. La poud papay. La, ou anlèv ali, la. Ouais, la, hein, la fine pas omoin 30, 35 minit, hein. Ouais. Ou sa lav ali, ou la anlèv tout bann zafèr dedan. Ouais. Ah, ou la mèt dan in basine dolo froid, té la, alor. Ouais. Ou sa fé du sho, du froi, la, alor. Sa stop la kuison. Hein ? Konmsa i di sa, non ? Sa stop la kuison. Bin voilà. Hein ? Voilà. Patrick, koman sa va ? Sa va. Eh, zordi, pa gran shoz, alor ? Hein ? Patrick, bès in ti pé de fé, la, moin. Ah oui, bin oui, bès in ti pé de fé pou li, alor. Erèzman, la arivé. Bon, bin, mi lès aou alé lav ali, pi mi rovien apré in instan. Lé bon ? In instan, alé pa laba tout de suit, hein. Lé bon, hein, mi sa pa laba tout de suit, mi rovien in instan. Lé bon ? Antretan, mi sa oir in kou Toto ki prépar son sivé, la, hein. Lé bon, Toto ? In instan, alor. Ouais. Sa va èt zépis, la, tout lé paré, ouais. Ouais, gard la, gard tout sa, sa fé le tir, la. Le gra. Gard tout le gra, gard la viann, tout la. Li fé in soup avèk le gra, la. Ah bin oui, mé la, la, ou tir tout la. La, koman i manz ali ? Mé an plis, li lé asézoné, li. Donk, lé bon, fé in soup, la. Ouais, koman i manz ali, la, ou gingn pi kolèstérol, la. Gingn pi kolèstérol apré ? Ah, la, fini, la. Ah. Fini tir tout son mèyèr, la. Lé bon. Koman sa va ? Sa va, mèrsi. Ou lé bien ? Très bien. Ah, bienvenue. Merci. Eh, ou pa ni tousèl parske na Mami Charlette. Mami, kosa ou la ni avèk out gro roulo papié kabiné ? Mé omoin, ah non, té. Ah, èkskiz-amoin, èsui tout. Èsui tout, ah, bon, dakor. Bin, moin, talèr, konm i fé bonbon piman, moin, èsui tout lé la. Ah, lé bon, alor, sa fé in pé bonbon piman, alor. Ah oui. Ah, bin, lé bon, alor. Pou linstan, sa fé la. Eh, lé bon. Lé dan le tan, tabarnak. Eh, mi sa oir mésyé, mésyé Cazal. Koman sa va, mésyé Cazal ? Ah, sa va. Ou lé bien ? Oui. Eh, an tou ka, bienvenue. Premièr foi isi ? Premièr foi. Hein. É mi san amoin bien. Ah, ou san bien, lé alèz. Nou va alé koz in ti pé talèr. Ok. Hein, sur kèl sujé nou sa kozé ? Ben, normalman, nou sa parl le sujé de la Bib. Ah, la Bib. Le sujé, sé pa ki fash. Ah, ben, lé bon. Hein, eh, kan ou parl de la Bib, i fash zamé, sa. J'espère. Non, i fash pa zamé, i fash zamé dan la Bib. Hein ? Non, an zénéral, non, mé dizon k'i y a bonpé de... Kan ou parl dé zom, i fash. Ben, la, ou parl d'ot shoz, la. Hein ? Fé par lé zom, bien sir. Oui. Hein ? Lé bon, la, talèr, alor. Ok, talèr. Lé bon, la. Richard osi, la. Oui, sa va, Richard ? Sa va, sa va. Bon, lé bon, prépar la sèn. On va préparer l'émission avec monsieur Cazal. Dakor. Lé bon, lé, an atandan, ou fé la kuizine a koté. Ah oui. Toto fé in sivé d'otrish. Ah bon ? Oui, de l'otrish. L'otrish. Ouais, ce soir, c'est de l'otrish. Et Bernard, ensuite, fait un pied de porc à la chinoise. Ah, jarret de porc à la chinoise. Ça change, hein, comme d'habitude, ouais. Bah oui, ça change un petit peu. Ah, ouais. Hein, ok, alors. Bon, à tout de suite, alors. C'est bon ? Viann lé zoli, hein ? Lé bon, la ? Ouais. Bon, ou koup in ti pé pli fin, la. Ouais, ouais. Ah, sé in viann bien rouz, sa, l'otrish, la, hein ? On diré la viann de bèf, hein ? Enfin, ou pé pa konèt, ou manz pa bèf. Sé di, mi manz pa. Ah, ou manz pa bèf, ou ? Hein ? Viann, sé viann, hein ? Hein. Alor, mami, sa va donn in kou d'min Bernard ? Ben, bien sûr. Sa, asist ali, la di aou konmsa, vien koté li. Ben, sa mèm. Hein, fé pa Bernard koman i lé, hein ? Ben, mi koné, ben, li èm amoin, li èm son matant. Ben, mi voi, mi voi, ben, fé atansion, fé atansion de li, la. Sa, dernié rès anou. Hein. La piscine. Hein. Dakor ? Lé bon. Talèr, mami fé in ti diskour pou nou, fé in ti mo. Ah, lé bon. Talèr, hein ? Lé bon, alor. Donk la, ou sa fé revenir ali, ou la fine nétoy out pié de por, hein, é la, ou sa fé revenir ali. Ouais. Lé bon. Sa, té i donn in ti kou d'min, alor. Ouais. Hein ? Prépar l'otrish. Hein, mami, ou la vi l'otrish ? Vien voir l'otrish, Toto, fé l'otrish. I kour ankor. I kour ankor. I kour ankor. Sa i kour for, sa. Ouais, mé ki rakont, rakont, sa i done afèr, hein. Sa rakonté. Ah, mé la vi a dé lé pa fasil. La vi a dé lé pa fasil. Arèt. I fo fé atansion avan de pran désizion. Lamour va arivé kan ou atann le moin. É ou koné, in kok batay i fini dan marmit. É in bon zo, i tonm touzour, i tonm pa dan la boush in bon shien. Ah bon ? É voilà. Bin, néna in pé sa légliz pou priyé, soi-dizan. An sortan légliz, la di la fé dovan la port légliz. Ah oui, konm di Racine des Îles. I manz lé ki parèy boul blan. À toutes les personnes qui veulent faire partie de ma vie, la porte est ouverte. Si zot i vé sorti, la porte est ouverte. Juste une chose, ne restez pas devant la porte, vous bloquez le passage. Ah bon. Et les personnes qui parlent de si moin, bin, zot plas lé touzour dèrièr. Ah bon. Ah oui, bin. Di azot, mami, di azot. Zot plas lé touzour dèrièr. Bin. Lé bon, la. Lé gro plas. Bin, mi di aou. Ah bon. Bon, bin, lé bon, mami. Ma di in ti zafèr pou lé paran. Zot i san azot délésé par zot zanfan. Donk, zot i di, au cimetière, je n'ai plus besoin de tes visites, ni des fleurs. Si tu veux me voir, me parler, fais-le maintenant. N'attends pas que je suis parti, parce qu'après sera trop tard. Ne mets pas trop tard ce que tu peux faire aujourd'hui. Ah, quand je partirai, toutes les opportunités seront enfouies. Donc, en profite dès maintenant. Et viens me voir, offre-moi ton sourire, ta présence, tes mots réconfortants seraient le plus beau cadeau que tu pourrais m'offrir. Ou antann sa, mésyé Cazal ? C'est pas pour moi ça, hein ? Parce que moi, moin néna lé kat zanfan, c'est les trésors cachés dans ma maison. É mi di, merci Seigneur, c'est le cadeau du ciel. É in ti pansé osi pou laò, pou out papa, ke ni pans ali souvan. Donk, bin, ni di ke la mort est le plus puissant de l'amour. É donk, bin, ni fé in koukou a tout Kanal Austral, é sirtou Christian, i rogard amoin laba, i ri. É bizou tout le moun. É tout sak i rekoné amoin, parske néna tro, si i fo di le non, i arivra pa. Bin oui. Tout sak i trouv amoin, fé azot bizou, fé azot koukou. Bin, mi di koukou tout le moun, é tout lékip Marché Forain Sainte-Suzanne osi, ke mi èm bien. Lé bon. Sirtou Vital, Philippe, konm mi di, oh, tou lé semèn, i pran mon komisyon, i mèt dan in kès, i amenn dan la mal loto pou moin. I port pa rien. Ah. Zis in ti trik, si moin la bezoin, mi sava bat in ti karé dan le marché forain. Mé i port tout mon komisyon. Se matin, ma pri 10 kilo mandarine. Ah bon ? Moin fé konfitir. Oui. Ah, mé ma pa amené, mi sa fé konfitir avèk demin. Ah, bin oui, voilà. Bin, voilà, bin, Loïc i vien èd amoin demin, la. Lé bon, alor, ok. Loïc i vien èd amoin demin. Ah, lé bon. Bin, ok, alor, sa, ouais, in kou Bernard, alor. Mé alé, alé, hein, Bernard la fine pré, hein. Sa mèt lé zoignon. Mèt lé zoignon tout de suite, dedan. Moin, bin, sa, in pé de, mèt le zinzanm tout. Zinzanm tout de suite. Voilà. Ouais, nou mèt lo prune, hein. Lo prune. Prune, hein. Sos prune. Lo sos prune, hein. Sos prune. Eh, Nounours, sé pa la ou la repran le relais ou koi ? Ah, non. Hein. Sa, sé mon, É la, sé koi, sèt-la ? Sèt-la, sé sos barbecue, non ? Non, non, sèt-la, sé sos zuit. Sos zuit. Spésial, hein ? Sos zuit, spésial. Ouais. Voilà. In ti pé dolo. In ti pé dolo. Voilà. In ti pé de vèr dedan, in ti pé koton mili tout de suite dedan. Sos barbecue. Dakor, sos barbecue. É la, ou razout in pé siav dedan. Ou revien o bann zamour dan tan lontan, alor. Na trè lontan, kan té jenn. Ouais, in ti pé zoignon vèr, koton mili, hein, dedan. Sa, sé sos la, la baz, sa, la. Ouais. In pé dolo touzour, pou évité ke i kram. É la, mintnan, sa razout tout pat de koshon, pié de por, k'ou la fé revnir dopi talèr. Anfin, pa revnir, fé bouyir talèr dan in marinad. Hein ? Voilà. La, li lé pa kui ankor, hein, donk i fodra li kui apré. Ah, non. Ouais. Hein ? Mé la, li lé a in stad d'in soté, hein, non ? A se stad-la, sé in soté, sa, non ? Ouais. In soté de pié de por. Soté de pié de por ? Ouais. É la, i kui ou donn in bon ti, in pé dolo, ou rajout dedan. Ah oui, la vi lé dir, hein, voilà. La vi lé dir, donk i fo fé zékonomi. Ah ouais. Ouais. Sé bon. I kout shèr lo bann produi, koman la, hein ? Bah oui. Sa doné, hein ? Hein ? Voilà. La, mintnan, koman ou fé ? Ou sa lès ali kui, la ? Ah, apré, sa mèt dolo, mintnan. Sa mèt dolo, pi ou lès ali kui. Sé bon. Dolo dedan é ou lès kui. Mé la, ou gingn pa kouv ali dan out karay, la, koman sa fé ? Ah, ou gingn, ou va rod in kouvèrtir péi. Anfin, in kouvèrtir péi. Voilà. Lé bon. Bon, ok. Nou nétoy tousa la, mèt prop. É nou atann. É nou kit kui. 1 èr ? Hein ? 1 èr de kuison ? Mèm pa. 45 minit pétèt, on va voir. Moin d'1 èr. Sa va bien ? Oui, ben. Sa va, sa va. Ben, sé in jaré de por a la shinoiz. Ah. Ben, ah, pa pié de por. Nounours té la semèn dernièr. Oui. Hein ? É ben la, zordi, ben, la ranplasé. Ah non, ranplas pa Nounours, non. Non, mé sa lontan té fé sa la kaz. Li va fé koi la, momon té fé. Ouais. A la shinoiz. Sa sera l'occasion. Sera l'occasion de goûter, hein. Bien sûr. Apré, néna sivé de, ouais, sèt, kan li la pèr, li mèt la tèt dan lo sab, la. Ah. Li lès lo danzé pasé, la. Lotrish. Sé mèm lotrish mèm. La di, fo zamé fé konm li. Ben non. Mé lé pa bon parske li mèt tout dèrièr, apré, nou manz ali an sivé, tout sa, apré. Non, mé an fèt, sé ke lotrish, la, li pans ke kan li voi pa, le danger n'est pas là. Mais si. Mais si. C'est pour ça que dans la tradition, on dit, oh, il faut affronter le danger, non pas se cacher ou fuir du danger. Et d'où l'expression faire l'autruche. Faire l'autruche, voilà. Exactement. Voilà. Voilà. Ah, d'accord, d'où l'expression faire l'autruche. Eh oui, c'est ça. Mami, la, ou antann fout bonbon piman ? Bonbon piman san piman. San piman. Néna bonbon piman san piman. Sa, sé pou ma bèl-fi Claudine. Lé bon. Apré, nou na bonbon piman avèk piman. Voilà. Voilà. É sé ou mèm ki fé ? Ah ben oui, la, lé abitié fé sa souvan. Hein. Ah oui. Sé bonpé, dé, troi foi dan la semèn, fé bonbon piman. Hein. Dan mon frigo, néna la. Moin la fé pou in dam, i doi vnir shèrshé. Hein. É la, moin la fé sèt la pou amenn isi zordi. Ah, dakor. Donk, ou prékui ? Ah oui, mi prékui. Épi, kan la bezoin, i fé frir. Mèm pou moin, mi fé osi, mi mèt dan konzèl. Ouais, ouais. É apré, dé ke marmay i vien le samdi, konm ou, tou lé samdi midi, mi lé la. Ah oui, ben, i fé frir dé, troi, i manz. Ah, dakor. Mé i rouzi vit, hein ? Ah oui, ben sa, lé prékui, in instan, i fé la. Lé bon. Ben, sa manzé. Kosa nou sa manzé samdi ? Rougay salé, zariko noir. Ah, sa lé bon sa, rougay salé. Voilà, fine prévoir, ben. Fine prévoir ? Ah oui. Hein, ou va dir amoin konmsa, solman ou mèt pa safran dedan, i fé rougay salé rouz. Ah non, i mèt pa. Non, i mèt pa. Fé rouz. Fé rouz apré. Ah, dakor. Voilà, mi mèt tomat, zoignon, ti pé sèl, piman, gro piman dan le rougay salé. Ah ben oui, ouais, ouais, ouais. É moin la parti shèrsh ali déor, pray Sint-Sizane yèr. Ah. Ou la fé in rougay salé, moin ? Hein ? I mèt laba, lé marmit. Ah non, lé bon la. Ah ben, lé gayar. Ben oui, in ti rougay salé. San safran. San safran. Ouais. Pou mon garson, Kanal Austral. Lé bon. In bon ti rougay salé. É ou la mèt in ti pé de gro piman dsi ? Ah si, si, in pé gro piman. Oblizé. Oui, pou donn in ti gou. In ti gou. Ben. Ah, mé voilà. Ah oui, avèk out ti zariko noir, vien rogardé. Zariko noir osi, ou la fé ? Ah oui, zariko noir. Hein. Ah bon ? Mi diré pa ke mon garson i ador, mé i èm tout parèy. I èm tout parèy. Ah oui, voilà, tout parèy. Zariko noir. Sa, sé zariko noir. Hein. Parske ou i èm zariko noir. Ben, mi èm zariko noir. Ben, donk, nou la fé zariko noir é lanti pou sak lé rasis, i manz pa zariko noir. Ah bon, néna in pé osi lé konmsa, i èm pa sak lé noir. Néna in pé i èm pa sak lé noir, lé rasis. Mé dan la fami, la, na tout kalité mon bann marmay mèm, hein, la pa tout i manz zariko noir. Hein. Mé moin la fé in ti pé lanti. É omoin, sak i manz pa zariko noir, i manz le lanti. Ben voilà. Épi, moin la fé in bon poulé kréol avèk du pèrsi. Ah, ben voilà. É moin la fé sa avèk amour, hein. Ah, ben, moin la fé frit le poulé bien. Amour té koté ou ? Amour té koté moin. Té koté ou. Moin la fé frit bien roz. Hein. Épi, moin la fé mon sos tomat, moin la mèt ali dedan é moin la mèt dolo pou li kui. Ah oui, lé fé avèk amour. Dakor. Sé in poulé la kour. In poulé la kour. Ah oui. Mé ou soign bann poulé mèm, ou alor ? Ah si, mi soign mon poulé, moin, mi lèv gran matin. Mé sa pa dir ou mont amoin poulé, parske si mi mont amoin la poulé, volèr, volèr va ni volé, hein, vo mié non, non, vo mié mont pa, hein, mont pa, di pa, hein. Néna bèk amoin se matin, hein. La bèk aou ? Ah oui, la bèk amoin mon poulé, mon kok. Ah bon ? Dakor, li lé mové konmsa. Ah oui, ma parti donn manzé la kap mon min. Hein. Lé méshan. Ah bon. Eh, ou néna omoin konbien ? In sinkantèn omoin ? Di pa tro. Di pa, di pa, di pa, di pa, voilà. Voilà. Bon, li va vni rod amoin apré. Non, moin apré bonpé, mé bon, bon, ben, nou retourn la kuizine, alor. Ben oui, bien sir. Nou retourn, nou sa fé la kuizine. Ben oui, é big up Kanal Austral, mi èm zot tout. Lé bon. Ah oui, in gro bizou zot tout. Mèrsi bien. Ben voilà. Alé, à tout à l'heure. Alé, à tout à l'heure. Nou retourn Basin Labou, alor, hein. Ben oui, nou retourn Basin Labou. Sé in bon rougay salé zariko noir, mé pou marmay, mi fé pa sa, hein. Ah, ben, lé manz pa sa, ah non, marmay, konm la, la. Lé zanfan Manuel i vien manzé, é la fanm Manuel, ben, azot, sé in poulé kréol, mi pans. Ah. Épi in pé zariko rouz. Lé bon. Sé in tradision, tou lé samdi midi, fo pi manzé. Tou lé samdi, tou lé samdi. Ah, pa rienk samdi, le dimansh matin osi. Ah. Ah oui. Mé la, in bonèr, 3h30, ma fini araté. Ah oui. 3h30 le matin, ou fine komans kuiziné. Ah oui, la fine komans kuiziné. Ah, bon, alor. Konm marmay i pas 8h, 8h30. Mami, bonbon banane, pa pèrd la min. Ah oui. Eh, bonbon banane osi. Hein ? Bonbon banane osi. Bonbon banane. Ouais. Sa, sé la bonbon piman. La, bonbon piman, sé, hein. Néna sa, masalé, piman la pat, rom aranzé. Ah ben sa, ah non, sé dolo aranzé. Dolo aranzé. Voilà, dolo aranzé. Dolo aranzé, ben. Tout sort vèrsion, hein. Ben. Zasièt la lé lour. Zasièt la lé lour. Ah oui. Ben. Voilà. Alé, nou va gingn in boutèy. Voilà, mèrsi. Ah, non. É prèsk a la fin de la kuison, la, on rajout dé troi zoignon. Talèr, in ti pé, alor. In ti pé. Hein ? Domanz, mi manz pa sa, hein. Domanz, mi manz pa sa. Ouais. Ah bon ? Eh, pa vi la, la koulèr lé zoli, hein. Ben ouais. Oh là là. Par égzanp, prépar in pé zoignon, tout pou le trush. Le trush. Hein ? Pou le trush. Hein ? La, mé dé fine pé zépis la, mé la, bon, i mank in ti pé alor. Ben, ok. Hein ? Dakor. Sa, sé in ti pé zirof. La, Christian, sé koi ou la mèt dedan, la ? Ah oui, rienk zirof, la. Ah, rienk zirof. Voilà, zirof in pé krazé. Alor, li, normalman, li lé bien krazé. Si li lé pa tro bien krazé, la, li va ankor dèrièr avèk lé paran de la fiy. Koman i lé ? La, Toto, sa fé frit lé zotrish. La, sé poiv. On rajoute un peu le thym. La, nou kouv. La, i rès ke zinzanm. Atann. Rienk zinzanm. Li koné le, nou té ansanm Sin-Lwi. Té. Tomat, donn sivé, alor. Sé pa bokou, mé... Alor, la mami, sa mèt de vin. Ben oui, sa mèt de vin dan le sivé. Ouais, le vin lé la. Ah oui. Atann. Lé bon, alé, oh, mami. Alé, le sivé lotrish. Sivé lotrish. Ah oui. Ok, ah non. Moin mèt min droit. Pa késtion. Voilà. Di amoin si mèt tout, hein ? In ti pé pou talèr. Voilà. Voilà, sa la pou talèr. Ok. Voilà. La, apré, i tourn in ti pé. Sa sort kui, hein. Oui. Sa, sé in bèt marmit la, ok. Ah oui, amoin osi sa bien manzé aswar la. Manz avèk la min, hein. Mé manz avèk la boush, mami, ah, ok, li manz avèk lé doi. Non, avèk lé doi, Toto. Ah oui, non, li manz avèk la boush. La boush, mé avèk lé doi. Li travay avèk lé doi. Mé li gingn pa manz avèk kouto fourshèt, hein. Mi préfèr avèk mon dé doi. Ben, sa mèm. Fèy banane, oui. Alor, bien, la fini, alor. Voilà. Hein ? Voilà le zaré à la chinoise. In zaré à la chinoise. Pa in jaré, in zaré. Hein ? Hein ? Zaré à la chinoise. Bon, la pa zarèt solman ladan, hein ? Non. Hein, sa sé in pié de por, alor, hein ? In pié de por à la chinoise. Voilà, ok. Lé bon ? Ben, lé bon, bien, non ? Konm bann demoun lontan. Nou va gouté talèr. Lé bon ? Alé, nou... Lé bon. Tu veux ça aussi, ou pas ? Krishna, lé bon ? É pi sa, sé vréman bien. Sa sé vré, la. Voilà. On dirait cabri, hein ? Ouais, on dirait cabri, hein, i resanm in sivé kabri. On peut dire cerf aussi. Ouais, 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 exactement. Mais c'est les... Ah non, non. Non. Hein, c'est l'animal le plus peureux qui existe sur Terre. Oui, voilà. Ouais, exactement. Guillaume, vous connaissez l'animal le plus peureux qui existe sur Terre ? L'autruche. Ah oui, pourquoi ? Hein ? Parce que li mèt son tèt sou la tèr. Ouais, et tu connais l'expression faire l'autruche ? Non. Eh ben, mais comme elle connaît pas l'expression faire l'autruche. Ben, en fait, oui, mais il faut l'utiliser ou voilà. Oh, bon, bon escient. À bon escient. C'est pas très utilisé de nos jours, hein. Je connais faire le singe. Hein ? Faire le singe. Faire le singe, je connais, mais faire l'autruche, non. Bon, en tout cas, bon appétit. Merci. Alors, François, ou la gouté ankor, pa ankor ? Pa ankor. Pa ankor gouté, hein, mé moin na linprésion mi sa gouté. Ah ouais. Kan mi oi, mé bon, mi lès demoun fé la ké, bon. Ah, hein. Ou lé pa du genre à faire l'autruche, ou ? Moin, mi fé pa lotrush, non, pa tro. Non, fé pa l'autruche, hein. Non, pa tro. Ou pourré éventuellement cuisiner, mais l'autruche, fé pa. Fé kui lotrush, mi pé éséyé. Hein. Mé bon, na tèlman de bon zafèr isi, mé fé sa isi déza. Mé bon. Mé i doi èt bon, hein. I doi èt bon. Nou va voir. Ouais, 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 hein. Banna la di konmsa ke lotrush lé in ti pé konm in sivé kabri. In sivé, sé, anfin, vu de loin, pasan vit, i resanm, hein. Ah bon ? Ben, nou va alé voir. Nou va alé voir. Mé mi trouv, desi kabri na korn, desi sèrf na korn, lotrush na poin korn, sa. Na bèk. Na bèk.